Kumno Fiend Protect Ne Ban Yada Ya WhatsApp. Jong Fi Ban Light Shah Hack Ha K Hacker. Don Teng Teng Ngem Tip Mono Ba Use Ya U WhatsApp Jong Ge. Don K Paralok Kaba Shah Hack Ya WhatsApp Jong K Teng Teng Clem Text Ne Clem Bus Status Ru K Bus Status Text Message Yano Yano. TAE Minta Non Hekai Ya Fi Paralok. Kumno Ban Protect Ya U WhatsApp Account. Jong Fi Paralok Ban Light Shah Hack Na K Hacker. Kaya Kana A Ka Video Hata Banda Cute Ma Paralok. Ka I Jeng Hekai Ya Filida Fempat Non. TAE Minta Non Pyne No Ya Fi. Wat Klet Ban Like Share Bad Subcribe Mo Paralok. TAE Ningtong Play Ya WhatsApp Jong Fi Ma Paralok. TAE Paralok Sa Click Hangne Lay Tilly K. Dot. Nengta Click Hangne Setting Ma. Nengta Sa Click Hangne Account Ma Paralok. Click Hangne Security Notifications Ma Paralok. Nengta Hangne Pat Sa Turn On Ya Une. Show security notifications on this device. Ma Paralok. Ban Protect Ya Ka Account WhatsApp Jong Fi. Ban Light Na Ka Jeng Shah Hack Jong K Hacker. TAE Ka Step Ba Ar Part. Sa Click Byong Hangne Account. Ma Paralok. Nengta Sa Click Hangne 2-step verification. Ma Paralok. Sa Click Hangne Turn On. Nengta Hangne Fi Hap Ban Creek Ya U Pin Jong Fi. Ma Paralok. Thank you for watching. Ma Paralok.